Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсьёс сярысь. Можгаысь сюлэм висёнъёсъя центр чаклам дыръя усьтӥськоз. Со ӧсъёссэ усьтоз ини туэ гужем. Со сярысь ивортӥзы туннэ Элькун тӧролы Александр Соловьёвлы. Йӧ вылэ султон уе элькунамы ог 22 сюрс адями вуэ пыраз. Тыметъёс вылын дежурство нуизы спасательёс, катрадлыкез утисьёс, эмчиос. Тодмо луизы Кузебай Герд но Эрик Батуев нимо премиослэн лауреатъёссы. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыз тужгес усто ӧнерчиосты быръизы. Сюлэм но сэр висёнъёсъя центр Можга карын дыраз усьтӥськоз, ивортӥзы туннэ Элькунлэн тӧроезлы отын ужасьёс. Туннэ ик Александр Соловьёв кар кивалтӥсьёсын котырес ӝӧк сьӧрын сюлмаськытӥсь ужпумъёсты эскериз. Азьланьтэ Роман Вагинов. Михаил Хорошев 16 ар ӵоже Можга ёрос эмъюртэн кивалтӥз. Со ужам улсын усьтӥськизы выль корпусъёс но эмъёзэтъёс. Туннэ солы сӥзем мемориал пус усьтон ужрадэ вуизы чыжы-выжыосыз но элькун кивалтӥсьёс. Важно очень сегодня отдать дань человеку, который действительно сделал многое для развития Центральной Можгинской районной больницы. При нём было открыто четыре отделения. Бӧрысь Элькунлэн тӧроез тодматскиз ёрос эмъюртлэн ужаменыз. Выль ар азьын гинэ татын выль корпус усьтӥськиз. Табере синмез, сюлэм висёнъёсты эмъясь но мукет ӧнерчиос одӥг юртын интыясько. Томограф басьтэм бере усьтӥськоз вирсэр висёнъёсты эмъян центр но. Калык трос, Алнашский район, Графский район, Кизнерский район, Вавожский район, Можга и Можгинский район. Кӧня сюрс адями? 122. Кыӵе висёнъёсын соос вазиськыны татчы быгатозы? С инсультъёсын, инфаркт миокард, сюлэм висёнъёсын. Таиз объект элькун понна одӥгез тужгес секытэз. Лэсьтӥськон ужъёс ӝегаса ог тямыс ар пала мынӥзы. Но туннэ адӟиське: 300 миллион манетлэсь ятыр висъям коньдон юнме быдтэмын ӧвӧл. Со калыклы одно ик пайда ваёз. Рад приветствовать вас в нейрологическом отделении. Очень приятно. Старшая медсестра Зухра Закировна. Добрый. Стаж работы у неё больше 40 лет. И всё на одном месте. Ну, молодцы. Да. Молодцы. Стараемся. Всё-таки вот полюбили свою профессию. Очень, очень полюбила. И наконец-то в таком отличном здании работать под конец трудовой деятельности. Нош егит ӧнерчиосты татчы кыскон вылысь можгаос соос понна нимысьтыз улонниос лэсьтыны ӧдъяло. Со понна туж ӟеч тупа гостиницалэн юртэз. Кызьы ивортӥз валтӥсь эмчи, туннэ нуналлы уг тырмо 35 ӧнерчиос. Элькунлэн тӧроез та ужпумъя юрттыны оскытӥз. Если говорить о том проекте, который сегодня предложили, гостиницу переделать под жильё нашим врачам города Можги, то объект стоящий, но он и не такой дорогой. Мы переговорим со строительной организацией, если это в рамках 20 миллионов, то это, может быть, даже и подъёмное будет. Озьы ик можгаос школаос, нылпи садъёс борды ватсаса кӧня ке корпусъёс лэсьтыны куро. Туннэ кылдэм черодъёсты куинетӥ смена усьтытэк палэнтыны туж секыт луоз. Но Элькунлэн тӧроез ивортӥз: туэ азьвыл кутскем объектъёсты йылаз-пумаз вуттоно. Бӧрысь ини та юан борды берытскыны луоз. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт возёслы коньдон висъянэз туэ но кулэстытэк кельтыны тыршомы. Нош мукет удысъёс азьвыл чаклам мында уксё басьтыны уз быгатэ, дыр. Журналистъёсын пумиськылыкуз со сярысь вераз туннэ Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. 2015-тӥ арын Удмуртиын лэсьтӥськон-выльдӥськон ужъёсы кутэм коньдонлэн быдӟалаез 23 процентлы кулэсмиз. Со дыре ик агропром огъетлы мийым сярысь 5 процентлы тросгес уксё висъямын. Тодады вайто, Россиысь коньдон ужпумъёсъя министр азьвылгес вераз вал, федерал бюджетысь расходъёсты 10 процентлы кулэстыны кулэ шуыса. Соку федерал программаосъя ӧжытгес уксё вуоз элькунамы но. Виктор Савельевлэн чакламезъя, кулэстэмез шӧдозы лэсьтӥськон, сюрес лэсьтон удысъёс. Выль объектъёсты пуктыны ум кутске, азьвылъёссэ быдэстыны тыршомы. Фельдшер-акушер пунктъёсты, нылпи садъёсты пуктонэз азьланьтыны кулэ вылэм, но коньдон ӧз ке луы, берлолыгес выжтомы. Соин ик али валтӥсь ужпум — мукет интыысь коньдон утчано, уж бергатӥсьёсын валче ужано, пусйиз Савельев. Гурт удысысь. Элькунамы тулыс кизьыны етӥн кидыс уг тырмы. Со сярысь сюлмаськемзэ шараяз Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Сергей Токарев. Кылем гужем куазь зорыса улэмен куд-ог возёсъёс етӥнзэс утялтыса ӧз вуттэ. Бусыосы ог 1000 гектар етӥн кылемын. Та ласянь ушъяськымон ӧвӧл югдур бускель улосъёсын но. Соин ик тулыс бусы ужъёс кутскытозь етӥн будэтӥсь возёсъёс кидыс утчано луозы. Тодады вайтом, кылем гужем кема зорыса улэмен бусы ужъёс секытэн мынӥзы. Нош собере вылаз ик лымы усиз на. Гурт предприятиос будэтэм ваньбурзэс утялтыны збут тӥни ӧз быгатэ. 10 сюрс гектар юос бусые кылизы. Озьы ик быдэсак утялтэмын ӧвӧл етӥн но картовка. Михаил Калашниковлэсь юбилейзэ пусъёнлы дасяськон улсын Удмуртия федерал бюджетысь 20 миллиард манет басьтыны быгатоз. 2019-тӥ арын тодмо конструкторлэн вордскемез дырысен 100 ар тырме. Юбилейлы дасяськон улсын чакламын пыӵал поттон заводлэсь валтӥсь корпуссэ выльдыны, Калашников проспектэз но Иж тыметъя дурез лэсьтонэз азьланьтыны, йӧскалык библиотекаез тупатъяны. Со ужъёслы коньдон висъян сярысь вераськон валтӥсез луоз Александр Соловьёвлэн Владимир Путинэн пумиськон дыръя. Россия президент юрттыны дась луиз ке, нимысьтыз указ поттоз. Собере ини ужрадъёсты быдэсъян борды басьтӥськозы. Ву но шуныт сётӥсь гумыосты тупатъян ужъёслэсь ӟечлыксэс будэтон вылысь Ижкарын «Калык контроль» акци кутскиз. Ужрадэ улон коркаослэн кенешъёссылэн тӧроссы, мерлыко объектъёслэн кивалтӥсьёссы, карын улӥсьёс пыриськозы. Соосын информационно-диспетчерской служба ужалоз. Эскеронэ пыриськыны мылкыд карись муртъёсты объектъёсы ЖКХ удысысь ӧнерчиос ӧтчалозы. Акция вуоно эстӥськон вакытлы дасяськон дыръя но азьланьтӥськоз. Та вакытэ кар администрациысь жилищно-коммунальной возёсъя управлениын нимысьтыз ужась группа кылдытэмын ни. Со азьланьын тупатъяно объектъёсъя ӵектон-дэмланъёс дасялоз. Йӧ вылэ султон уе Ижкар тыметысь люкмесъёсын гинэ ог 5,5 сюрс адями пыласькиз. Нош элькунмыя ог 22 сюрс улосчиосмы вуэ пыразы. Тыметъёс вылын дежурство нуизы спасательёс, катрадлыкез утисьёс, эмчиос. Йӧ вылэ султон ужрадэ вуылӥз Юргис Алексеев. Иж тыметэ калык ӝытазе 8 час котырын ик кыстӥськыны кутскиз. Собере пумен люкмесэз ымылыны мылкыд карисьёс тросгес но тросгес луизы. Кин ке кышкасагес, мукетъёсыз дӥсьтыса кезьыт вуэ пырылӥзы. Кезьыт только тылыз гинэ вань, золгес тылыз. Яра так-то. Кӧтысал весь на. Ирина Семёнова Алексей кузпалэныз арлы быдэ татчы вуыло. Йӧ вылэ султон уе люкмесын пыласькон семья йылоллы пӧрмиз ни. Мон но пыри ни. Просто мон первой пыри, со сэре, мон бере, чтобы ӵушкон сётыны. Инмар тазалык мед сётоз. Пыласькисьёс пӧлысь адӟыны луиз нылпиосты но. Ӵапак соос шоры паймыса но синмаськыса учкиз лыктэм калык. Калыклэн дӥсьтонэз мыным но паласькиз. Йӧ вылэ султон вакытлэн вуэзлэсь кужымзэ эскерыны малпай. Вуысь потэм бере кӧня ке салкымгес, сепырля, но тазалык понна умой. Йӧ вылэ султон вакыт вулэн тазалыклы пайдалыко луэмезлы оскисьтэмез ик ӧвӧл, дыр. Черк ужасьёс одно ик люкмесэз ымылон лэсьтало ке но, адямиос оско. Астэ вормыны быгатӥд, дӥсьтӥд ке, тазалыкедлы уд ӝожтӥськы ни, мукет ласянь но ваньмыз каньылгес ӧръяськоз. Потом как-то набираешь энергии на весь год. И как-то мне становится проще, и легче становится вообще. Иммунитет, стимулы, да, и рвение какое-то, что ли, развиваться дальше, расти. Кылем уйнунал ӵоже элькунамы 22 сюрс адямиос люкмесъёсын пыласькизы, отысь 5,5 сюрсэз Ижкар тыметын. Йӧ векчи луэмен тыметъёс вылэ калыкез тросэн ӧз лэзьылэ. Югдурез чаклазы спасательёс, полиция, эмчиос но волонтёръёс. Эрикрадэз тӥян учыръёс пусъемын ӧй вал, нош пыласькыны, вӧсям ву басьтыны луэ на таиз арня пумозь. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош туннэ нунал православие оскисьёс понна бадӟым службаен но киросэн вамышъянэн кутскиз. Киросэн вамышъян кутскиз Свято-Михайловской соборысен. Ужрадэ пыриськисьёс черкысь потыса йӧкылчинъёсын но архангелъёсын скульптураос пала вамыштӥзы. Дышем сямъя соосты нимысьтыз крещенилы лэсьтӥзы. Йӧлэсь лэсьтэм тузь доры вамыштӥзы. Туэ нырысьсэ Ижкар удмурт епархилэн кивалтӥсез Викторин митрополит вуэз йӧлэсь лэсьтэм тусьын вӧсяз. Туннэ тодмо луизы Кузебай Герд но Эрик Батуев нимо йӧскалык премиослэн лауреатъёссы. «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыз удмуртлыкез азинтон но гожъяськон ӧръёсын тужгес усто ӧнерчиосты быръизы. Эрик Батуев нимо премилэн одӥгеныз лауреатэныз Евгений Эшбаевен тодматскиз Александр Бекузин. Евгений Эшбаев Ува ёросысь Чушкам школаын историен дышетӥсь луыса ужа. Туэ сое удмурт журналистика ӧрын тыршемез понна йӧскалык премиен пусйыны чакламын. Евгений Петровичлэн ужъёсыз печатласько ёрос но элькун изданиосын. Ӵемысь ужъёсыз историен герӟаськемын, кызьы вера ачиз дышетӥсь шедьтосъёс сярысь. Утчаськон уж ӵемысь быдэс калыклы тунсыко тодон вае. Нырысетӥ маневренной десантной бригада, вот 20 процентэз калык со удмурт калык, удмурт воргоронъёс со Глаз сьӧрын, Зуевка сьӧрын, да, и тани эшеным Григорьев Леонид Трофимович, ми нырысетӥзэ вот со пиналзылы уже соослэн 75, 76 ар, татчыозь соос ноку но уг тодо вал да, ог 100 ним шедьтӥм. Эрик Батуев нимо премиез Евгений Эшбаев сяна басьтоз «Кизили» журналлэн редакторез Ульфат Бадретдинов. Егит журналист номинациын юнматэмын Пичи Пурга ёрос газетысь корреспондент Анжелика Петрова. Уг бабы, уг визьы шуэм кадь, и Пургалэн егитъёс понна шуэм кадь, и котькытчы ми сое кыскыны турттӥськом. Кенешчиос пусъё, быръён капчи ӧй вал, туэ трос данъямон ӧнерчиослэсь ужамзэс, творчествозэс эскерыса потӥзы, но огез номинация воксё но буш кылиз. Мед пыриськысалзы тросгес ӟуч кылын гожъяськисьёс но, малы ке шуоно положениын вань сыӵе но номинацимы, куке ӟуч кылын гожъяськись журналистъёс быгато усьтыны удмуртлыклэсь пуштроссэ, удмуртлыкен герӟаськем темаосты, и со ужъёсты эскерыны быгатӥськом та комиссилэн ужаз. Кузебай Герд нимо премия басьтозы тодосчи Михаил Атаманов, удмурт азьветлӥсь, дышетӥсь Ольга Шилова но Россиысь сӥё-дано артист Геннадий Кузнецов. Соосты сӥлы карозы вань удмуртъёслэн ӧтчамазы. Журналистика ӧръя йӧскалык премиосты сётон сӥё-дано ужрад ортчоз прессалэн балаз таиз арня пумын. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Но тоосын тодматскод, кырӟанъёсын эшъяськод. Тодмо кырӟась, кырӟан гожъясь Юлия Кузьмина но тоосын тодматон-дышетонъя бичет поттӥз. Книга ньыльысен сизьым аресозь нылпиослы чакламын. Автор сое буёло суредъёсын, кылбуръёсын узырмытыны тыршиз. Озьы покчиос нотаосын но огъя крезьгурен шудон амалъя дышетскыны быгатозы. Бичет нылпиослы школае мынытозь тодон-валан сётонъя учреждениосын крезьгурлы дышетонъя пособилы пӧрмиз. Та книга юрттэ нылпиосты дасяны искусствоосъя школае пырыны. Вот, тодматско соос нотаосын, крезьгуръя терминъёсын, кырӟанъёсын, удмурт шӧм кырӟанъёс, соослэн тодо ини, кыӵе со удмурт шӧм кырӟан. И, но и как пособие выллем луэ ини таиз книгае. Волейболъя тренер утчало Кизнерысь физкультурая но спортъя «Юность» клубын. Тазалыкез юнматонъя огъет вить ар пала ужа ини. Туннэ татын 10 пала спорт амалъёсъя ужало. Тужгес но вӧлмемын кизнеръёс пӧлын спорт винтовкаен ыбылӥськон, нош волейбол уг азинскы. Милям клубамы ужало тренеръёс лыжной подготовкаен, полиатлонэн, шахматы, шашки, скандинавский ходьба милям вань кышномуртъёслы, оздоровительной гимнастика туж умой ортче, тоже кышномуртъёс ветло. Лёгкой атлетикаен заниматься каро. Туж кулэ вал тренер волейболэн, пока утчаськом сое. Уг азинскы Кизнерын хоккей но. Коробказы вань ке но, шудӥсез ӧвӧл, мугез коньдонэн герӟаськемын. Туннэ одӥг шудӥсьлы дӥсь но тӥрлык басьтыны 50 сюрс пала манет коньдон кулэ. Семья понна со бадӟым уксё. Туннэ иворъёсмы таин ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.